السلام عليكم، معكم الأستاذة ليلى. مرحبا بك في لاشين ريفيزيون افيك ليلى النجم. ما تنساش الاشتراك في القناة والضغط على الزر باش يوصلك كل ما هو جديد. معكم الأستاذة ليلى. Aujourd'hui, on va parler d'une leçon très importante. On va parler de l'axe du temps. Donc, c'est parti. Alors, غادي نبداو على بركة الله. غادي نحاولوا نتعرفوا على هاد لاكس دو طون اللي هو بالعربيه محور الزمن. غنحاولوا نقسموه بيان سور لاكس دو طون اي ديفيزيون 3 بارتي. غنحاولوا نصاوبوا لا بارتي الاولى. دونك كاين هنا في الوسط عندنا لو بريزون، جيكري بريزون فوالا. في الجهه اللي قبل لو بريزون عندنا بيان سور لو باسي، d'accord. Et ici, bien sûr, cette partie, on a le futur. D'accord. Alors, comme j'ai déjà expliqué, l'axe du temps ou la محور الزمن تنقسموه أو مقسم إلى 3 ديال les parties. Donc, il est divisé en 3 parties. غنشوفوا la première partie مناش كتكون. Donc, la première partie اللي هي هاد la partie كتكون من le présent et juste après le présent كاين هنا le passé composé اللي غادي نرمز ليه بال P et C, d'accord. En abréviation, ça c'est le passé composé. Donc il y avait 2 temps dans cette partie اللي كنسميها انا la première partie. Il y avait 2 temps, d'accord. D'accord, هنا فاش نزيد نشرح اكثر غادي نهضروا على لو دونك لا بروميير لا دوزيام بريزون، c'est-à-dire il est avant le présent، يعني كيجي قبل من لو بريزون او لا امامه او لا قبل لو بريزون، جوست ا كوتي كيكون قبل منه. داكوغ، غنشوفوا لا دوزيام بارتي. نحاول ناخذ واحد اللون مغاير اسود مثلا. دونك لا دوزيام بارتي il y a aussi deux temps. نمشيو لهاد لا دوزيام بارتي كما كتشوفوا لا بلاصه فين كاين لو فيوتور. فوالا هذه هي لا دوزيام بارتي وغنشير ليها بهذا اللون هذا. دونك لو فيوتور il y avait bien sûr deux temps. هنا كاين جوج ديال لي طون، جوج الازمنه. لو فيوتور سامبل كاين هنا لو فيوتور سامبل اي لو فيوتور انتيريور. دونك هنا غندير اف ا يعني لو فيوتور انتيريور، وغنزيد شويه وغنكتب اف اس. علاش كتبت لو فيوتور انتيريور قبل؟ parce que le futur antérieur est antérieur par rapport au futur, d'accord. يعني أن le futur antérieur كيجي avant le futur simple باش نعرفوا محور الزمن بالتدقيق فين كيكونوا الأزمنة بالضبط، d'accord. دونك غنمشيو لا troisième partie هنايا. Voilà, جهة ديال فين كاين le passé, c'est le passé simple, c'est-à-dire dans le passé il y avait l'imparfait et le passé simple, c'est-à-dire ce sont des temps bien sûr qui sont simultanés اللي هما تيتحطوا à mettre sur le même plan, d'accord. Alors نمشيو le plus que parfait اللي رمزت له هنا بال PQP, c'est-à-dire le plus que parfait وهو راه كيجي قبل من l'imparfait اللي هو c'est-à-dire antérieur par rapport l'imparfait. C'est très bien. Donc غنمشيو le passé antérieur اللي رمزت ليه بال PA, c'est-à-dire passé antérieur اللي كيجي حتى هو antérieur قبل من le passé simple, d'accord. bien sûr كنتمنى ان تكون هاد لاكس دو طون شويه خدينا. بقى عندنا واحد تقريبا الزمن اللي هو لو كونديسيونيل بريزون اي لو كونديسيونيل باسي. وهنا راه كيجي هنايا بالضبط كيجي لو كونديسيونيل باسي، وفي نفس الخط ديال البريزون كيجي لو كونديسيونيل بريزون، داكوغ. الوغ غادي نحاولوا نعطيو دي زيكزامبل باش يبان لنا عن طريق يعني جمل باش يبان لنا يعني توضح لنا الصوره اكثر. خليكم معايا. بيان سور هنا غنتكلموا على دي زيكزامبل وبديت بلو بريزون. عطيت اون فراز aujourd'hui je suis à Paris. Aujourd'hui c'est un indicateur de temps comme vous voyez. Donc aujourd'hui c'est un indicateur de temps, voilà.
c'est un indicateur de temps يعني كيعطيني الزمن فين غيكون مصرف او لو فيرب فين غادي يكون بيان سور غيكون في لو بريزون. كوم فو فويي هنا غناخدو لو فيرب بوحدو اللي هو سوي. bien sûr suis c'est le verbe être qui est conjugué au présent de l'indicatif. Donc aujourd'hui je suis à Paris. Aujourd'hui je suis à Paris. Je vais continuer et je vais donner des autres phrases. Donc, la deuxième phrase, les passé composé. Hier, j'ai vu ce film. Comme vous voyez, hier, c'est un indicateur de temps qui est, bien sûr, qui indique le passé. Hier. Voilà. Hier, c'est un... Alors, j'ai vu ce film. J'ai vu ce film. Comme vous voyez, on a le verbe hna qui est le verbe voir. Il est conjugué, bien sûr, au passé composé. J'ai vu ce film. هنا خصني نوضح واحد الحاجة بأن هنا l'action راها ponctuelle terminée صافي سالات يعني شفت الفيلم وسالة ساليت يعني ما كاينش شي حاجة اللي هي continue. Donc comme vous voyez on a le verbe voir qui est conjugué au passé composé. J'ai vu ce film. J'ai vu ce film. Et bien sûr, elle est conjuguée au passé composé. هنا غنديروا الإشارة لأن le verbe conjugué au passé composé عندنا l'indicateur de temps كما شرت لكم اللي هو hier ou le passé composé كما كتشوفوا c'est un temps qui est ponctuel terminé يعني أن الفيلم شفتو يعني شفتو صافي سي تيرميني هذيك لاكسيون راها سالات. داكوغ نحاولوا نشوفوا une autre phrase. دابا غنمشيو l'imparfait. Alors كما كتشوفوا هضرنا اليوم على l'imparfait aussi. عطيت une phrase il faisait beau وهنا l'action هنا كما كتشوفوا il faisait beau هنا l'action continue. D'accord. Il faisait beau. Had le verbe faire qui est conjugué à l'imparfait. وهنا باش نشرح اكثر ما كنقولوش il faisait voilà كنقولوا il faisait feu. Ça se prononce feu. علاش donc had feu bien sûr les français عطاو هاد لا ريغل هادي في le verbe faire. خصنا نردو البال وبيان سور كاع اللي عندهم درايه باللغه الفرنسيه او اللي باغيين يتعلموا اللغه الفرنسيه يردوا البال في النطق ديال بعض الافعال ومنهم لو فيرب فير. داكوغ الوغ قلنا هاد لاكسيون كي كونتيني واحد اون اكسيون اللي كتكون مستمره. وبيان سور لامبارفي الا جينا نهضروا على لامبارفي كاين بزاف ما يتقال على لامبارفي. لامبارفي سي ان طون كي bien sûr un temps de passé, un passé qui est très loin. D'accord. وهنا اللي بغينا نستعملو bien sûr l'indicateur de temps نقدروا نقولوا il y avait, il était une fois ou bien il y a longtemps etc. donc كاينين des indicateurs اللي عندهم زمن غير محدد. وهنا كيكون في الحكايات في القصص كنستعملوا bien sûr l'imparfait و l'imparfait عنده بزاف ديال الاستعمالات. ان شاء الله نخصص لكم واحد لا فيديو خاصه غير على l'imparfait. D'accord, on va passer d'abord une autre phrase اللي مصرفه لنا bien sûr dans un autre temps. غناخدو le futur. Alors, peut-être une phrase dans le futur كما كتشوفوا. D'accord. عطيت l'indicateur de temps اللي هو demain. Demain. D'accord, je serai à Tanger. Et comme vous voyez, Naya, d'accord, le verbe être est conjugué, d'accord, au futur. Serait, serait. Donc, غادي إن شاء الله نديرو شي درس خاص على le futur. Le futur c'est un temps qui est très simple وكاع la conjugaison ديالو سهله بزاف. ان شاء الله غادي نديرو واحد le futur leçon ان شاء الله غادي تكون سهله دغيا غادي تتعلموا كيفاش ديروا لا تيرميزون ديال الفيتور. دونك غادي نشوفوا بان لو فيتور سي ان طون بيان سور دو فيتور.
ديال المستقبل ديال l'avenir. Voilà. Je serai يعني demain je serai à Tanger. ناخدو une autre phrase ولا نعطيو غير des exemples اللي هضرنا على le passé مثلا antérieur. اكثر غادي عندي le نقولو futur بأن antérieur مع le futur simple. دونك عطيت le futur antérieur قلنا بأن le futur antérieur كنرمسولو ب FA, le futur simple FS. Voilà. Bien sûr هنا باش نشرح أكثر كنت شرحت في الأول بأن le futur antérieur est antérieur par rapport au futur simple يعني كيجي دائما قبل من le futur simple. باش نعطي هاد l'exemple اللي كاتبه دابا قدامكم. Demain quand j'aurai déjeuné à 8 heures je travaillerai à 9 heures. D'accord. كما كتشوفوا le futur antérieur se compose d'un auxiliaire qui est conjugué au futur plus le participe passé du verbe déjeuner. Voilà, du verbe. هنا عطاتنا déjeuner, c'est bien sûr c'est du participe passé. Voilà. Je travaillerai, il est conjugué au futur simple. Donc, هنا باش نشرح أكثر quand deux actions se passent dans le futur, l'un après l'autre, on utilise le futur antérieur, bien sûr, qui est pour la première action, qui m'a été quand j'aurai déjeuné à 8 heures, d'accord? Et le futur simple pour la deuxième action, je travaillerai à 9 heures. D'accord, très bien. Salam alaikum. عندنا واحد un petit exercice كما كتشوفوا. Situe ces phrases sur l'axe du temps. كما كتشوفوا هاد l'axe du temps اللي قدامكم. Voilà. Maintenant, Siraj fait un château de sable. Hier, j'ai donné bien sûr les indicateurs de temps. Hier, Siraj a fait un château de sable. Demain, Siraj fera. Très bien. دونك غادي تشدوهم تحاولوا هاد ليكزارسيس هذا ديروه في لاكس دو طون. كنتمنى تكون لا لوسون عجباتكم. باردون على الصوره لاني انا كنفيلمي راسي وكنخدم راسي سي فريمون تري ديفيسيل. شكرا لكم، شكرا للمتابعين